Avannaani timmisartuaqqat qulimiguullit nunap immikkoortuini ataasiakkaartillugit angalatinneqartut kaperlannerani ilaneqassanngitsut attaveqaqatigiinnermut naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip ilisimatitsissutigaa. Tamannalu Avannaata Kommuniani borgmesterip tulliata aappaanit pakatsissutigineqarpoq. Soorunami pakatsivunga, aamma naatsorsuutigisimagaluarpara arlaatigut aaqqiissuteqarnissami annerusumik iluarsisoqarniassasoq. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniartut marluugaangata ataaseq taamaatiinnartarpoq. Oqaatsit, ileqqut piginnaasat ukioqqortussuserlu ilinniarnermi atukkanut aalajangiisuusartut ilinniartunut siunnersortip oqaatigaa. Ilinniartullu atugaat assigiinngisitaarnerat ilinniarnerminni ajoqutaasinnaasoq aamma oqaatigaa. Vivian Høy Tasiilameersuuvoq. Nuummi Qeqqani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartuugaluarpoq. Danskit oqaasiinik atuinerujussuaq ilungersunartartoq taanna oqaluttuarpoq. Taannaannaanngilarli. Artornalaarpoq. Tunumiuulluni Nuummut tikilluni pulaniarnissaq inunni ilungersunarpoq assut qanoq uanga tunumiuullunga taakku inuit iserfiginissaat assut ilungersunarluni nipaannarsuarluni kisianni ammaniarsaraluni assut. At der må være sukker af en eller anden slags i æblet. Arnannguaq Steffensen Abelsen Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartuuvoq. Malinnaaniarnerlu ilungersunarsinnaasartoq taanna oqaluttuarpoq. Unammillernarsinnaasut arlaqalaarput. Ilinniagassaasinnaaput taavalu qallunaatut ingerlanerat aamma peqqutaasinnaavoq uani, iluamik paasinninniarnissaq aamma tassani pingaaruteqartukuluugami. Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartunut siunnersorti ilinniartunik ilungersuuteqartunik oqaloqateqakulavoq. Oqaatsillu ilinniartunut ilaatigut aporfiusarput. Og hvis man ikke behersker dansk på et rimelig godt niveau, så bliver det selvfølgelig svært. Naammaginartumik piginnaasaqanngikkaanni soorunami ilungersunarsinnaassaaq. Nunatsinni Ilinniarnertuunngorniarfinni 2015-imi 16-imilu tiimit atuartitsiffiusut 13 procentiisa 18 procentiisalu akornanni ilinniartut takkussimanngitsut ippassaq oqaluttuaraarput. Ilinnialernermi inooriaaseq nutaaq ilinniartunut ilaatigut unammillernarsinnaasartoq Olav Henriksen oqarpoq. Ilinniartullu inuttut piginnaasatigullu assigiinngisitaarneri aamma unammillernartuusut oqaatigalugu. Men det giver sandelig også udfordringer i forhold til Aammali ilinniartut ilaat suliassanut piginnaasakillutik ilinnialertarnerat unammillernartuuvoq. Olav Henriksenip ilanngullugu oqaatigaa ilinniartut ukiuisa assigiinnginnerat malunnartartoq. Tassani assersuutigaa atuarfitsialaap pilersinneqarnerata kingunerisaanik 11. klasseqarunnaarmat ilinniarnertuunngorniartartut inuusunnerulersimasut. Det er klart, at hvis man er 16 år gammel, ikke, og flytter til en anden by, så Soorunami inuusuttuugaanni 16-inik ukioqarluni illoqarfimmiit nunaqarfimmiilluunniit allaminngaanneeraanni angerlarserneq avaqqunneqarsinnaasanngilaq. Tassaavorlu ajornartorsiut ilinniartutsinnit nalaattagarput angisooq ingammik inuusunnerusuni. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Ane Lone Bagge tamassa. Qujanaq. Tassa uku kisitsisit takutippaat ilinniarnertuunngorniarfinni aallartittartut affaannaat naammassisartut. Taamatut ingerlasoqaannassanngippat qanoruna iliortoqartariaqartoq? Siullermik oqaatigeqqaalaassuara affaannaat naammassisartut eqqarsaatigalugit massakkut ilinniarnertuunngorniartut amerlanerit ilinniarnertuunngorniarfimmi aallartittarput naammassisarlutillu. Tassa imaappoq, amerleriaraluarlutik procentinngorlugu taanna affaasoq naammassinnittartuni kivitsinneq tassuuna takusinnaavarput. Kisianni aamma assigiinngitsutigut iliuuseqarsinnaavugut, amerlisarniarlugit taakkua naammassisartut. Kollegiaqarnerat, nerisaqarnerat, taavalu angerlarsernerani arlaatigut tapersersuinissaq taakku aamma qiviarneqarsinnaapput. Aap, tassa taanna aamma una nunatsinni ilinniarnertuunngorniarfinni sisamaasuni ilinniartut atuanngitsuukkulasarnerat takornartaanngilaq. Tamanna naammaginarpa? naammaginanngitsorujussuuvoq, tassa inuiaqatigiit akilertarpaat ilinniarnerat. Taava piumasaqarnerusariaqarpugut angajoqqaatut, ilinniarfittut, taavalu inuiaqatigiittut. Qanoruna amerliniarigut ilinniarnertuunngorniarnermi naammassisartut. Tassani iliuutsit assigiinngitsut qiviarneqarsinnaapput. Kisianni aamma 2016-17-imi tassani ilinniarnertuunngorniarneq naammassisarnerat eqqarsaatigalugu nalilersuisoqarnikuuvoq. Taavalu aallutassani 15-inik aalajangiisoqarnikuuvoq. Tassani atuarfiinnaanngitsumik kisianni aamma kollegiaqarnera qiviarnissaa aamma aallunneqassalluni. Aa, iserfigilaareeraluaritsi kisianni una naalakkersuinikkut qanoruna iliuuseqarfigineqassasoq taamanna unitsitsiinnartartut imaluunniit atuanngitsuukulasartut aaqqiivigineqassappata? Ja. Siullermik isumaqarpunga aamma qiviarneqartariaqartoq unitsitsiinnartarnerup pissutaa suna qulaajaassallugu sooruna unitsitsiinnartartugut. Gymnasiat nunatsinni sanillersuukkuminaattorujussuuvugut allanut uani kollegiarlutik gymnasiartaramik ukiorlu ataaseq ilaatigut angajoqqaatilluunniit takunagit atuartarlutik, angerlarsinnaanngillat angerlarsilerunik imaaliallaannarlutik qimuttuittoqanngilagut ima pussersinnaanngillat. Aap, naalakkersuinikkummi tamanna qanoq iliuuseqarfigineqarsinnaava? Tassa naalakkersuisutut una unitsitsiinnartarneq taavalu atuanngitsuukulaneq taanna misissorniarlugu iliuuseqarfiginiarlugulu pimoorullugu sulissutigisussaavara. Uani oqaatigereerikkattut ilinniarnerup tungaannaatiguunngitsoq kisianni inuk tamaat ilinniartut isigalugu sooruna unitsitsiinnartartut qulaajarneqarnissaa taanna pisariaqartittorujussuuara qanoq iliuusissannik tikkuussisussaagami. Aamma isumaqarpunga pisariaqartupilorujussuusoq inuusuttut atuartut tikillugit sooruna unitsitsisarpisi paasiniaaviginissaat. Ilinniartitaanermut naalakkersuisoq Ane Lone Bagger, qujanaq periarfissaqarfigigatsigit. Qujanaq ilissilu. Ilaqutariit Aasianniit Niaqornaarsumut umiatsiaaqqamik ammaannartumik sapaatip akunnerata siuliani pingasunngornermi ullup qeqqata missaani aallartut ujaarineqarnerat taamaatinneqarpoq. Politiit Issittumilu sakkutooqarfik ulluni tallimani ujaasereerlutik ujaasinertik taamaatippaat. Kalaallit Nunaanni politiit tusagassiuutinut marlunngormat ullup qeqqa qaangilaaraa nalunaaruteqarlutik taama allapput. Aasiaat Kangaatsiap Niaqornaarsullu qanittuisa ilarujussuini taavalu avammut ujaasisoqaraluarpoq. Politiinut Issittumiluunniit sakkutooqarfimmut ilaqutariinnik taakkununngaluunniit ilisarnaatinik nassaarnissaq ajornarmat ujaasineq ajoraluartumik taamaatipparput, politiit taama nalunaarput. Ruslandip Issittumi sakkutuulersornera Issittumi sakkutooqarnikkut pissanganartorsiortitsisoq illersornissaqarfiup isertortumik paasiniaasarfia navialissutaasinnaasunik ukiumoortumik nalilersuinermini allappoq. Issittumi ineriartornerup kingunerisaanik nunat Issittormiut suleqatigiinnerulerput, taamaakkaluartoq Ruslandip sakkutuunik amerlisaanera Issittumi sakkutuulersorfiunngitsumik suleqatigiinnermut isumaqatigiissummut ilungersunartorsiortitsissasoq nalilersuinermi allaaserineqarpoq. Ruslandip sakkutooqarfimmik Qalasersuarmiit nunatsinniillu 1000 kilometerisut ungasitsigisumi allilerinera nalunaarusiami immikkut ersersinneqarpoq. Sakkutooqarfimmiit russit timmisartui sorsuutit Kalaallit Nunaata kangianut imaaliallaannaq pisinnaapput. Sakkutuut timmisartui silaannarmi orsersorsinnaagunik Pituffimmi sakkutooqarfik Amerikamiut illersornerannut pingaaruteqartoq angusinnaavaat, isertortumik paasiniaasartut nalunaarusiami allapput. Avannaani timmisartuaqqat qulimiguullit nunap immikkoortuini ataasiakkaartillugit angalatinneqartartut kaperlannerani ilaneqassanngillat. Tamanna Naalakkersuisut akissaqartinngikkaat ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisup Karl Frederik Danielsenip Avannaata Kommuniani borgmesterip tulliata aappaanut Sakiup Fleischerimut nalunaarutigaa. Una timmisartuaraq aamma alla Upernavimmiittoq silap taarsereernerani angalaqusaanngillat. Aamma kaperlaap nalaani silap taarsiartarfiani angallanneq eqaallisarniarlugu allanik ilaneqassanngillat. Soorunami pakatsuunga, aamma naatsorsuutigisimagaluarakku arlaatigut aaqqiissuteqarnissami annerusumik iluarsisoqarniassasoq. Sakiup Fleischerimi timmisartuaqqat ataasiakkaat Avannaani nunap immikkoortuini atorneqartartut kaperlaap nalaani ilaneqarnissaat kissaatigalugu Naalakkersuisunut novembarip naajartornerani allagaqarpoq. Massakkut Ilulissani sila imatut isikkoqarpoq, soorlu Uummannap eqqaat taarsiassaalerpat helikopterit ingerlasinnaanngillat, ungasinnerusimullu ingerlariaqqissinnaanatik. Sakiup Fleischerillu kaperlaap nalaani angalasartut allat assigalugit silagikkaluartoq sila taarsimmat timmisartuaraq Qaarsuarsunniit Uummannamut utertoq ippassaani inortulaarsimavaa. Tikinnissarput sioqqutitsiarlugu immaqa 10 minutsit sioqqutitsiarlugu helikopteri aallarsimavoq ilaasoqarani. Taava uagut Qaarsuarsunni arlallit unnuisinneqarluta. Tassa taarsineragooq pissutigalugu. Kisianni tassa Avannaani timmisartuaqqanik ilasinissaq Naalakkersuisunit akissaqarfigineqanngilaq. Tamanna ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisunngorlaap Karl Frederik Danielsenip Sakiup Fleischerimut allakkatigut nalunaarutigaa. Aningaasaqarnermulli akileraartarnermullu Inatsisartut ataatsimiititaliaata Upernavimmi Uummannamilu angallanneqarnissamik ajornartorsiutit Naalakkersuisunit qanoq aaqqilersaarneqarnersut novembarip naalluinnarnerani nassuiaaqquaat. Tassa ukiut taamaallaat ukiut kingullerni angallannikkut ajornartorsiutit annertuut aqqusaarneqartarput. Taanna taavalu iliuuseqartoqarnissaanut aallaaveqartumik piumasaqarnikuuvoq. Karl-Kristian Krusemi aamma silagikkaluartoq Qaarsuarsunni silamik qaammarsiineq misigeqqammerpaa. Angallanneq taama isikkoqartillugu Naalakkersuisut aaqqiissuteqarnissaminnik iliuuseqartariaqarpoq. Silalli taarsinerani timmisartuussinissamik unitsitsiinnartarnerit avannaamiunit naammaginnarneqartariaqassapput. Taamaattumik una ilungersortumik aaqqiisoqarnissaanik noqqaassuteqaraluartugut innuttaasut angalassasut eqqarsaatigalugit. Avannaani silap taarnera pissutigalugu timmisartuussinissamik unitsitsiinnartarnerit qassiunersut Air Greenlandimut novembarip 22-anili paasiniaraluarparput, ullumilu paasiniaanerput sumut killinnersoq paasiniaqqikkaluaratsigut suli akineqanngilagut. In a remote area of northwest Greenland. Ullorissap anaata itersaliarsuanik sermersuup ataani nassaarneq nersornaasiassatut innersuunneqarpoq. Nunatta kimmut avannaani iigartartup Hiavatsap ataani ullorissap anaata itersaliarsua nassaarineqarsimasoq immikkut ilisimasallit novembarimi saqqummiuppaat. Immikkut ilisimasallit nassaarisaat ilisimatusartut atuagassiaasa nuimanerat ilaannit Sciencemiit ilisimatusaatigalugu suliaq akornanni nersornaasigassatut innersuunneqarpoq. Ullorissap anaa 12 milliarder tonsit missaannik oqimaassuseqqissangatinneqarpoq, taassumalu itersaliarsua illuanit illuanut 31 kilometerinik annertussuseqarluni innersuunneqarnerlu nuannaarutigineqarpoq. Tulluusimaarnarpoq nuannerlunilu Statens Naturhistoriske Museumimi Center for Geokinetikimi professori Kurt Kjær ullorissap anaata itersaliarsua pillugu pingaarnertut allaaseriniittoq taama oqarpoq. Nuummi Paamiunilu aqutsiveqarfimmi saattuartassat 1200 tonsit tamakkerneqarmata aalisarneq unitsinneqassasoq nalunaarutigineqarpoq. Nuummi Paamiunilu sinerissap qanittuani saattuarniarneq 23.59 unissasoq Kalaallit Nunaanni aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfiup nalunaarutigaa. Saattuarniarnermi atortut tallimanngornermi decembarip ulluisa arfineq-aappaanni qaqinneqariissasut aamma ilisimatitsissutigineqarpoq. Kommune Kujallermi inuusuttut suliniaqatigiiffiat kommunalbestyrelsimut siunnersuuteqartartussaq ippassaq ullumilu ataatsimiippoq. Inuusuttut suliniaqatigiiffittaavanni ilaasortat kommuniminni sunniuteqaqataasinnaanissaminnik neriuuteqarput. Kommune Kujallermi qinikkat ataatsimiittarfianni inersimasut ataatsimiittaraluarput. Ippassarli ullumilu issiasut inuusuttuaraannaapput. inuusuttut kommunalbestyrelsimut ilaasortaaneq sungiusarpaat. Nunaqarfitsinni qanoq iliorsinnaanersugut taavalu politikkimi qanoq ingerlasarneri paasisaqarfigaarput. Meeqqat atuarfianni atuartut sinniisui imaluunniit klubbimi sinniisut Kommune Kujallermi inuusuttut suliniaqatigiiffianni ilaasortaapput. Inuusuttut sinniisaannik ilanngussimavunga iliorujillunga, taava paasitinneqarpunga inuusuttut sinniisaannik ilanngunneqarsunga. Kommune Kujallermi inuusuttut suliniaqatigiiffiat siornali pilersinniarneqartoq kiisami pilersinneqarpoq. Tassa inuusuttut suliniaqatigiiffiat Kommune Kujallermi naapisinneqarput ataatsimiinneq siulleq. Kommune Kujallermi inuusuttut suliniaqatigiiffianni ilaasortat 15-iusut Kujataani sumiiffinni assigiinngitsuneersuupput. Nanortalimminngaanniit nunaqarfittaani soorlu Alluitsuppaa. Taavalu aamma soorlu Narsarmiininngaanniit. Taavalu aamma Qaqortumi nunaqarfittaanilu. Taavalu aamma Narsaq. Taavalu aamma nunaqarfittaani. Inuusuttut suliniaqatigiiffianni ilaasortat sunik anguniagaqarsinnaanerminnik pissarsiaqarluarneqarput. Maanga nassarumaarpakka suut pissarsiarinerlugit, taava nunaqarfitsinni apuukkuma aamma inuusuttoqatinnut oqallisiqatigiumaarpakka inuusuttoqatikka. Paasisagut annertupput, nuannerput. Ajunngeqaaq pissarsiaqarnersimaaqaaq. Inuusuttuaqqat angerusutai eqqartorneqassapput. Kommune Kujallermilu inuusuttut suliniaqatigiiffiata pilersinniarneqarnera unammillernartoqalaarsimavoq. Ilaasortanngortitsiniarneq siulleq unamminalaarami. Taamaammat iliverujiisinnaapput, sumiiffimminni toqqagaasinnaat piukkunnartut, taavalu aamma peqatigiiffinnik arlaannik peqataasinnaallutik ilinniarfimminngaanniilluunniit. Nunattalu nunaqarfiisa Kujallersaanniit Narsarmiiniit peqataasup Kommune Kujallermi inuusuttut anguniagaannik suliaqarluarsinnaasalluni neriuutigaa. Neriuppunga pissarsiaqarluarlunga angerlarumaartunga, taava nunaqarfitsinni inuusuttoqatit aamma sunniuteqaqattaajumaarlunga neriuutigaara. Kommune Kujallermi inuusuttut suliniaqatigiiffianni ilaasortat anguniakkaminnik pingaarnersiukkanik pingasunik Kommune Kujallermi borgmesterimut Kister B. Isaksenimut aamma tunniussaqartussaassapput. Illup iluani isikkamik arsaalluni nunani avannarlerni unammiuaarnerit Nordic Futsal Cup 2018-imi unamminerit nangillugit Kalaallit Nunanut allanut unammisartui Norgemut ullumi unammipput. Kalaallit Skjern Bank Arenami unamminermi tamatumuuna 5-2-mik ajorsarput. Kalaallit isertitaasa aappaat nammineq ajuuffimmut målertoorneruvoq, aappaalu Markus Jensenimit unamminerup naammassiartulernerani isertinneqarluni. Kalaallit Nunanut allanut unammisartui unammiuaarnerni aappassaa taamaasillutik ajorsarput. Unamminermi siullermi 6-1-imik Finlandimut ajorsaramik. Kalaallit tulliani aqagu nunatta nalunaaqutaa naapertorlugu ualikkut ataatsimut unammeqqissapput. Sverige tamatumuuna unammineqassalluni. Kalaallit Sverigimut unamminerat KNR2 TV-kkut toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaassaaq. Tamakkuupput uagut ullumi nutaarsiassiissutigisinnaasagut, unnussiorluarisi.